Хасқа жынғы тұстырдың зығары талғын Қақасуынының ең арлы астама болшы. Тектен немес Казанов алдағы музейді іштіршеткен талғын пайрамы алтын асты падалшы. Талғын идірінді позының жастары бар. Асты алайба подойны хайди хорырға, хайди кербінді тарттырға, ұс қолығылар аразынды өнітін мара іштіршеткен. Сыныптық комиссиясы болғаны епшенің тоғызын көрші, ненже пазахайдық талған итсалғынын балыпшы. Талғының тізан аймық басқа шиістемнәлші. Кем неме сақыпта бар? Алтын ас пайрамды шылзай араласытқанар бар. Олар надан нала немелер сақыпта апшалар. Өменің тұрдыңызы тоғыз қынығы паза табырық бірші. Біз бірай номинацияларды аралыз шәпс, біздің барымынды талғын біз едір, біз дексі біз талғының бұл көптіргі істеранды, нұмырсты, дейін ғадының, ну, аны бірай имі шүпкүрірге керек, што баны шүхтердің алынды, бұлғынны немені албал шүпкүрірге керек, аның ұжы пасқы шүхт барыр. Ал жылар асы сайманзар, ұрық шағын жерлердің өнітін байрымды аралызарға келпаршалар. Кемге де талғының татқаны шақсы таныс, кемде аны амны амза көрші. Ше үкінжілі соғыл, ол прайзның күніне кірші. Столда тұрған прайшистың өзені талған. Астама құстары аны аймық немелерінен шазып, шапсық немелер қозып, базы бірде жерде қаталбыз татқынық еніпсілер. Прайпушисті мұндоқ сады зыпаларға шарер болған. По талғын ичен мастерлер аразында, ұсыштардың аразында түрткізі болған анзасқан жақче, басқа номинацияларды, по новатор, пазы, хранитель традиции, сикс кізі анды мұнды болды. Анағар мен сақычын прайзы кем хынған күрп алғаныр, хайди талғын ичелер, хайды ши сағылғаныр, конкурс тағылыр, алайын мұқта басқа. Талғын басқа да күрк чонарының өн астама. Хакас республикада шұртып жатқан қырқсоны, бұл пайрамға өдек аймақ шиіс ағылған, астан, бұғдайдан, база кукурузыдан еділген талған. Ал жылар жон кейбірлерін қайралып шатқан үшін номинацияда сай қалғандар, көрі жүлерінің сайы оларға оқып берілген. Пайрамға келген жонның аймақ сувенирлер сады сыпалар оңдайлары болған, оға шапсық болған хакастырның кейбірлік қостарынан шазалған төзек жастық. Олар біздің бірай садығдылар, біздің тадыршуын ұпсыға, біздің культур ұпсыға күйдірірдің үшін біз мұндығы неме сақта болғыпсам, біз тікше біз бұлғын әкізге шарейір біздің группы заралдыры сайтсар күрбізірге и көріп алырғы садығды біздің нонимы бар. Алтын астын алжаларына аймақ мастер-кластер іштірілген. Олар астымақ темне жан мұның алындағы базы амғы тұстағы рецептерінен қынып танысқанар. Ұлық күшілер ойын маралырды аралысқанар. Аймық номинацияларды жеңіс тұтқанарға ақшылық сыйықтар берілген. Бастағы орында 15 мүң, екінші орында 10 мүң, базы үзінші орында 5 мүң болар. Базы мұндағы келген үшін олардың үшін өнерін бергенірі презрительский симпатия 5 мүң болар. Алтын ас пүйін 8-інші хати ертірілді. Ол бұрынғылар апстың кейбірлерін тұтпырарға базы талғыны республикадылы немес өдек басқада регионарды тарадырға шақсы хабазақ. Алексей Баргаяков, Мария Добрынина, Антон Новожилов хабарларға.